Kimaariulu Kaassannguarlu unammeqqammerput nukappiaqqat juniorini. Kaassannguaq ingerlaqqippasoq uku pansernerlutik, Kaassannguaq uani assut ataani. Takusakka allattorniarsarakka. Sapinngisanngooq tamaat ilikkariartorpakka. Taakku unammisut tassaasimassapput Angutinnguaq Samuelsen aamma Paul H. Kleist. Maannakkut niviarsiaqqat juniorit unammilerput Nicky Kleist aamma Mia Møller. Tamarmik Qaqortuminngaanneerput. Maannakkut ikan takusinnaasagut Kelvin aamma Anda Mikaelsen unammipput. Kelvin Siegstad, N48, Ilulissat. Anda Mikaelsen, Qaqortoq. Kelvin Siegstad, N48, ingerlaqqippoq. Nicky Kleist siullermeerluni. Siullermeernermi amusivoq, maannakkut saamimmik imminnut amoriassapput. Uani takusinnaavagut. Nicky Kleist, Qaqortoq, Mia Møller, Qaqortoq. Nicky Kleist ingerlaqqippoq. Nukappiaqqani Inunnguaq Thyssen, Peter Berthelsen. Maannakkut. Nå, tulleriiaarneri. Nå, okay, ilikkagaqartarpasippakkut uku naapittarnerat. Maannakkut Petra Amussen, Uummannaq, Nivi Poulsen. Utoqqatserpugut, qangagaluarpugut, utoqqatserpugut. Nivi Poulsen, Qaqortoq. Kukkusunuk dommerborimiittut. Uanga kukkunngikkaluarpunga kiisami. Tassa Alma Poulsen, Qaqortoq. Taava naapissallugu Naannguaq Grønvold, Uummannaq. Siullermeernermilu. Alma. Taanna. Taamannak ataatsikkoortillugit maani allattuiniarluni ulapinnalaarpoq. Skærmi nuukkaangat kikkut naapinnersut paatsoorunartarnermut. Aatsaat Aaku Petra Amundsen, Nivi Poulsenilu. Petra Amundsen Uummannaminngaanniit. Nivi Poulsen Qaqortoq. Petra Amundsen ingerlaqqippoq. David aamma Erneeraq Jensen. Naa, David. Siullermeernermi ajugaavoq. Imaluunniit dommeri assaasumut tikkoornersut takunngilakka. David Thyssen ingerlaqqippoq. Katja, Anna, Mina. Maannakkut Katjakkut Minalu semifinalinut anguniupput. Katjap siullermeernermi Mina Christiansen, N48, amuaa. Mina annerpasikkami Katja semifinalinut ingerlaqqippoq. Katja Nielsen. Katja Nielsen Qaarsuninngaanneerpoq. Katrine Ezekiassen Qaqortoq, Nikki Clausen Qaqortoq. Uku niviarsiaqqat ikinnerummat malinnaaffigalugit oqinnerumaarpasikkaluarpoq nukappiaqqat unammisarpassuugamik. Maannakkut aamma tassa Katrine Nikkilu semifinalimut anguniupput. Aaku Katrine aamma Nikki arsaaqqanik imminnut ammuniutilerput. Nikki. Kleist. Siullermeernermi Katrine Ezekiassen amuaa maannakkullu aappassaa. Aappassaat amorialerlugu. Nikki Kleist semifinalimut ingerlaqqippoq. Ninnguaq. Semifinalimut angunniutilerput. Soorluuna Atsiannguaq Andersen, Kaassannguarlu unammipput. Atsiannguaq siullermeernerminni Kaassannguaq amugaa N-48 Ilulissat, Atsiannguaq Andersen Nuuk. Taamaalillutik naligiilerput, dommerit makitsisariaqalerput. Petra aamma Naannguaq maannakkut takusinnaavagut. Siullermeernermi Petra Amundsen Uummannaq, Naannguaq Grønvold Uummannaq amugaa. Atsiannguaq ingerlaqqippoq. Kundel Berthelsen, Sisimiut, Else Louise Nathansen, Sarfannguaq, maannakkut semifinalimut angunniutilerput. Taanna Petra Amundsen Uummannaq annguppoq. Flemming Nielsen. Assamanik seeqquniit paartooramiuk aatsaat amusigaluarluni soorlu iluatsinngitsooraa. Flemming Nielsen ingerlaqqippoq. Saakkus niviarsiaqqat semifinalimut angunniuttut. Massakkut Katja Nielsen, Qaarsut, Nikki Kleist, Qaqortoq. Tassa aatsaat niviarsiaqqat unammisut Kundel Berthelsen ingerlaqqippoq. Maannakkullu niviarsiaqqani Katja Nielsen aamma Nikki Kleist finalimut angunniutissallutik. Katja Nielsen Qaarsuninngaanneerpoq. Nikki Kleist Qaqortuminngaanneerluni. Nivissat naammasseriarpata nukappiaqqat angumeriniassuakka suli semifinalit tikippasinnginnamikkit nukappiaqqat. Suli ottende delimut anguniukkamik. Katja Nielsen, Niki Kleistimik amuneqarpoq siullermeerlutik. Peernissallu aappaani. Mumittoqariaannaavoq. Takussavarpulli. Tassa ipararpaa. Niki Kleist finalimut anngorpoq. Massakkut Peter Rasmussen Uummannaq, Kundel Berthelsen. Peter Rasmussen Uummannaq, Kundel Berthelsen Sisimiut aamma finalimut anguniupput maannakkut. Uani ajugaasup Niki Kleist unammissavaa finalimi. Simasnoosoq Peter Rasmussenip imaluunniit Kundel Berthelsenip naapikkaa. Tassa sungiusaasoq takusinnaavarput naammagittaalliuteqalaartoq sukkasuumik aallarteriapiloornermik oqariartuuteqartumik, kisianni taamaakkaluartoq Peter Rasmussenip Kundeli amugaa. Peter Rasmussen Uummannaq naapittussanngorpaa Niki Kleist Qaqortoq. Maannakkut Daavi. Inuit ataasiakkaat ilikkartarpakka inuusuttut. Tassa pulaniarsarunga suli. Kisianni taamaakkaluartoq aterpaalugit maannakkut ilikkariartorpakka. Immaqa uninngallatsiarunik niviarsiaqqat finalernissaat aallartinneqassaaq. Taamaalillunga nukappiaqqat sumut killinnersut allattoqartupallalaassavakka dommerbordimut. Massakkut trænerniutissarput Katja Nielsen Qaarsuk aammalu Kundel Berthelsen Sisimiut. Trænerniutissarput. Soorlu trinngorniupput Katja aamma Kundel. Flemming semifinalimut annguppoq. Niviarsiaqqani juniorini. Nummer 3-nngorpoq. Katja Qaarsuninngaanniit nummer 3-nngorpoq. Nunnguaq. Steven. Nunnguarlu maannakkut. Kani unammipput nukappiaqqani. Ikerasak. Steven. Aana finale niviarsiaqqani takusinnaavarput. Arsaaqqani finale. Niviarsiaqqat juniorit. Uani ajugaasoq. Nicky Kleist siullermeerluni talerpimminik ajugaavoq. Maannakkullu saamerlermik amoriassallutik. Naligiipput Davidu Nuuterlu semifinalimut anguniunnermi. David unneqqaalluni assani paartoorsimallugu dommerimut takutikkamiuk. Taamaalillutik nalinginneqarluni dommerit makitsisariaqarnerannik kinguneqartumik. Aajuku tassa finalertut niviarsiaqqat inuusuttut takusinnaavagut. David ingerlaqqippoq. Niviarsiaqqat finalertut. Nicky Kleist aammalu Petra Amussen. Tassa akiuuppoq Nicky Kleist qaqortoq. Niviarsiaqqani arsaaqqani pissartanngorpoq. Petra Amussen Uummannaq nummer 2-nngorluni. Aajukkulu Flemming aamma Atsiannguaq finalimut anguniutilerput. Atsiannguaq Samuelsen Saattut. Naamik, Atsiannguaq Anderseniuna. Atsiannguaq Andersen Nuuk. Aammalu Flemming Nielsen Uummannaq. Siullermik periarnermi kinaajugaanersoq takunngilara. Flemming finalimut annguppoq. Flemming Nielsen, Uummannaq. Ajugaanniutivinnissamut annguppoq. Taava Atsiannguaq Andersen, trinngorniuttussanngorluni. Taava aamma Steven Amundsen naapilerpaa David Thyssen Saattut. Steven Amundsen Ikerasak. Steven Amundsen siullermeernermi nusutsinermi David nusuppaa. Maannakkullu saamimminnik imminnut nusoriassallutik. Ajugaasullu naapikkumaarpaa Flemming Nielsen. Steven. Tassa Steven Amundsen aamma Flemming Nielsen finalemi unammissanngorput. Taavalu Atsiannguaq aamma David trinngorniuttussanngorlutik. Soorluuna uninngallatsiaqqaarniartut 2 minutter imaluunniit taakkuarlaat. Taamatut naapeqattaarnerat sukkasuumik ingerlagaangata assut malinnaaniarluni erloqinalaartarpoq. Ingammik maani oqaluttarfimmi kisimiilluni skærmi paarlakaajaateriartoq atiilu ilinniarniarlugit kisianni ajunngilaq. Ilikkartuarpakka. Aamma uanga nuannisaqaanga. Neriuppunga aamma ilissi isiginnaartut nuannisarsimassasusi imaluunniit nuannisartusi. Aqqaamanaqimmata.